Tractor ke patong penajok ahiring tang rak penaring kesu songja timung se ka chelang movie laben inut kalitang ka sobepi Dimapur Faith Hospital along se ka chelang hut apreng ka chitiu ne derajok Karbiang Long Autonomous Council CEM tuliram rong hang aphan si ahem asor atum kerap kachohang Choki hola moi kro rong maker ringmang timung asopo songja timung kedam tang phaikuni ni phai ke thomarning siluni jana long tractor ka patong penajok ahiring tang rak areng ke sojoi ni nonamat ke Dimapur rong sopi Faith Hospital along si se chelang nang bomlo Doktor atum pen kapin khara tengke songja aphan kerap asai mate operation claim nang ji pusi pin khatlo bonta alang nitum kisung thek tiga jok Karbiang Long Autonomous Council CEM tuliram rong hang aphan si nang rap dun vek thapusi songja po rengmang timung pen kachuni ri padupon Kumane ning ke me bangphu bangphi atum jongsi kang hon kang jin so pen kerap dun ji aphan ning hang pulote bilison terang bank account number 3493-733-0341 laben IFSC code number SBIN 0009405 lapen mobile number 7896286569 kalite 708664056 along hungrita chokpuda kachuni ri paduthu Lasonok taxi halapu balipo thara havar paklang so lakhaisi ramnat ka thara rong mekar risotaro achor ka so bepi artaning kan thom cap high pressure ke so penajok kiram tang phaikuni ni phai ke thomani Dimapur Faith Hospital along se ka chelang bomahut ko pai ke lang no penajok arong che boy juilo alang litum kisung ke boy ka dure thek te ka jok alang litum ki thiar pum bitan pusetame ahem che banglong le reklo athe se ka chelang bomahut pangrum pet lak ke thom so se tang ka prengar vo dokoklo Lasi Karbiang Long Autonomous Council CEM tuliram rong hang pen MP Horen Singh Betum kang hon kang jin so pen nang rap dun vek thapusi ahem asor atum mekring meglang pen kachuni ri padupon langli kasi pesal kelong pen langli chelang bom mi bom ningkan si apor ana langli tum pesal chelang bom mi bom lo ningkan si ana langli tum chelang lo la pen a phi thu bangke chenong e kok dam long pen chenong ari san firma langli apu charbu ter lo apu charbu ter ma labang so apu charbu ter lo kisu serious lo lasi anang itu bukajan hospital cipon lo bukajan hospital dong bangke dake un i pusi Dimapur ciponai pulo koros tang lak ning so se cholo pulo stami pini ana bangke alang ni arong chboy julo lasi non pini anian setame alang nitum lada ahem kachiwan long je phan tangka lak thom so se chot pina lang asi pinian kami alang litum ciwan thek thedelo lasi labang so kaciwan dong le abang ke tangka hadang yong si pimuwe pulute labang so a kichitang sitami ciwan long li pusi ahem asor abang ke non an sitami pu ningki oi ningki du kadu ka we don rabatum an sitami pusi ning oi ruilo lasi alang litum abang Council kecari CEM kadu ka be kithe giding atum aphan labang so ki sungpen nang pajok dun tha pate nang pajok dun pu pusi alang litum ning lelo ba kerap mali tuhan kerap cha lang chi thing pen subhas tirang lapen koilamati pen semsoning ti Karbiang Long live